Siyang abak po kay katamongan. Yabe tala po king kay katang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan daring makatuki. Mrs. Fe Olalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Remilio Mercado and family. Winnie C. Josephson. Paraking malagong kapaldanan dari Robert Josephson, Dante Malyari and family. Maria Elizabeth Salvador. Maria Janet Hoscian. Roger Dizon, Ras Malyari and family. Makanyan mo naman yabe tala pong panalangin tamo ding special intention dari Yoli Pineda, Delano Malyari, Susan Batu and family, Daniel Teres, Bermudez and family, ICA family. Yabe tala ng puging panalangin tamo ring kapatadang mayamon na biye, ding karelang kaladwa dari Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Juana Doracion Eduardo, Jaime Oscar Marieta Malyari, Benvenido and Erlinda Mamangon, Benvenido Eufrosinia and Beatriz Hoscian, Arturo Lourdes Karen Santos, Aurora Bermudez Sarmiento, Rodolfo Malyari, Orlando Morales, Oscar Roy Pamintuan, Jess Aguilar, Gloria Eugenio Bacani, Reyna Luz S. Bognot, Onopre Kiambao, Kambedering sa Blancaladwa, Kim Purgatorio.
King lagyan ng ipam, po ng anak, ang po ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kekan timurin. kapatid sa diyata, laring kaya katamong sarili, king pamagdaon, kaniting misa, kaniting Sabado, parangal, king Birhen Maria, kapamilataning saguling katahimikan, ning pamanyisi at pamanyawat tawad, king mapamakalulong Diyos. Iagastang miyag na nagnan ing kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, imikasala kong bina, King pamiisip, pamangamano, pangpamanyapat King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King Maya, pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita, ipanikapuko kang Nona Mariang Kapilan man Birhen, karing sa blangangel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos na mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen. Pakaluluwan mo kami, pakaluluwan mo kami, Kristo, pakaluluwan, Kristo, pakaluluwan, pakaluluwan mo kami. Pakalulu, Kristo, pakalulu, pakaluluan mo kami. Manalangin tamo, oy paming mayupaya, ipagkalog mo ka rin kay kangalipan, ingay pasabing tula, ning masanting apamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nona Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap, king kasalukuyan, kapagsubukan, ban miras kami, king tulang alanganga. Itiyaduan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Daniel. Ako i Daniel. Lingas-ngas dako ring malikmata akakong ikit at tunay may ligalig ko. Lepitan king metong karing makatalakad ka rin at tinawad ko kaya ing malinawan na ing sabla-sabla. Inya sinabi na kanako ing gabaldugan da. Ngana, deting apat ang mga ragul alasip, ilaring apat ang mga ragul akayarian, alunto kay tiking yato. At ding banal ning kakatas-katasan na Diyos, tagap lang upayang ari at manatili ti karela, king kapilan paman. Kanita pignasan ko pa ing makabalong dakal, tungkol king kapat lasip, haera bitasang kalupa ring aliwa. Ing makatakot alasip, aman dunot karing biktimana, karing kayang kukong tangsu at ipan, abakal, akay bat pandamusaka nala. At buriko namang abalo, ing tungkol karing apulong sagong at syuking buntok na, at ing makatakot alasip, aman dunot karing biktimana, karing kayang kukong tangsu at ipan, abakal, akay bat pandamusaka nala. At buriko namang abalo, ing tungkol karing apulong sagong at syuking buntok na, at ing makatakot alasip, aman dunot karing biktimana, karing kayang kukong tangsu at ipan, abakal, akay bat pandamusaka nala.
at itang linto meto nga sago, at pepasari king pangaragsaring atlong sago. At inyang mata ang ponasbuk, at milaluya king pamagmayabang, mas makatakot ya kesa karet ang atlong kayaben. Kabang makalawe ko, may kilaban niya itang sagong ito karing tao ning Diyos, at simbot na la. Kanita din tang ya itang mabibiyebe king kapilan paman, at pisyag na ing kayatulan ang makapanig karing tao ning kakatas-katasan na Diyos. Ing panawon dinatang na para karing tao ning Diyos, bantanggap upayang ari. Iting pamagpalino akayab amiyabiya kanako. Ing kapatalasip ing kapat akayarian alunto kay tiking yato, at makayaliwaya karing aliwang kayarian. Lamuta kaning mabilugayato at pandamusa kane. Ringa pulong sagu, ila ringa pulong ari, amanibala kaniting kayarian. Kay bat ing aliwang ari luntoya. Maging yang makayaliwa, karing minuna keya, at lulang ari ring isaldak na. Magsalita yang laban king kakatas-katasan na Diyos, at alipita na la ring banal ning Diyos. Pagkapalita ng alilano ring batas ning relihiyon da, amponing pamanyambara, at pamayalam at mipailalam la ring tao ning Diyos, king upayana, kilog ning atlo at kapit ng banwa. Kay bat mitipon niya at piyoko maning banwa banmatod. Ilakone upaya at lubos neng sintangan. Ing upaya ating degulan ding sablang kayarian kaya tiking yato. Miyabiye karing banal ning kakatas-katasan na Diyos. Ing karelang kayo pa yan mapupos. At ding sablang mamuntukan ning yato, siwandala at pamintuan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Ikong sablang anak ding tao, puriyan niya ing Ginoo. Puriyan niya't parangalan, ang gaking alang-angga. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Israel, puriyan me ing Ginoo. Puriyan niya't parangalan, ang gaking alang-angga. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Ikong pari ning Ginoo, puriyan niya ing Ginoo. Puriyan niya't parangalan, ang gaking alang-angga. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Ikaw talasuyo ning Ginoo, puriyan niya ing Ginoo. Puriyan niya't parangalan, ang gaking alang-angga. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Ikaw espiritu at kaladwaring banal, puriyan niya ing Ginoo. Puriyan niya't parangalan, ang gaking alang-angga. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan. Ikong sablang banal at papakumbaba, puriyan niya ing Ginoo. Puriyan niya't parangalan, ang gaking alang-angga. Paligayan niya't parangalan, manggaman kapilan.
Ingino manatili ake kayo, at kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayo nga lagad, mingat kayo. Ayo aburen ing mipasoso kayo king katakawan at pamaglasing at king kabalisan king pamanintun kabiyayan. Magkang dasa na kayo ningaldo ito, eko makasadya. Uling datang iyo ingaldo ito, king era piadyan ding sablang tao king mabilog ayato. Inya magsadya kayo king balang oras at manalangin alang patugot. Ban mikasikanan kayong makaligtas king sablang mga palyari at ban makayarap kayo king anak ning tao. Ing mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak kaya kayungan po. Anyang April 15, 1912. Ating maragul abarko, amiglayag, at king pambaglakbe, no? Tira ne ing meto nga iceberg. Mataram lareng iceberg. Michabya. Me limbugya. May git lang 1,500 a katao ding mete. Ginawal pang sine tungkol keng barko ini ing Titanic. Tano mo pong atsuko king Titanic, kabang mitsitsabya. Nanggawa nyo? Samas na nyo reng mga tuwag aluklukan, o kaya reng mga yugse pinggan, at kalingwan la, retang pasaw malulumod a tao. Bala mo makanyan niya ing sasabianan ng Ebanghelyo ngini. Nanuya ing mas maulaga. At itang maulaga nga ito, may dapat amis, balo me, panenayan me, pangadyan me, pagsadyan me. Ing tema ngening taulingal do na ning banuang bi tungkol yakeng kaligaligan kapag subukan. Pero mas maulaga itang last line, sablang mga palyari iti at ban makayarap kayo king anak ning tao. Daratang yung anak ning tao. Sasabihan na ning Ebanghelyo, watch out. Eko pay soso keng katakawan, pamaglasing, pamanintun kabiyayan. Na po sasabihan, eko mangan. Na naman sasabihan, eko minum. Na naman sasabihan ng Ebanghelyo, kayo manintun kabiyayan. Ali, maulagala rin pero banten yung sarili yo, banten yung kaparang tao, eka mipasoso. Balo yun ang po siguro mipapasoso, datang mahilig mag-shopping. Dabalo pati nga po no palaking supermarket. At luya pala manining pushcart do. O makagyang maglawe. Anyang Webes ita o Miyerkules, minta kami divisoryo.
Sinali kami pong kay, rosaryo yung po pang pilulan ng laro. Diyos ko, rin pagpilinan mong tela, pilan lang tindahan, dahil pipagpilinan mong borloloy para Christmas, asnong karakal. Ustong mi pasoso ko, baka mi ka-COVID ka pa uling sikit-sikit lapuring tao. Lalo na itang gagawan mo, burimeng buri. Mi papasoso kung mag-internet. Kung naapapansin, masakit na ako gulot. O kaya ala na akong ganang mangan, tuturan ko niya mo, milabas na pala yung oras. Ing punto na po ng Ebanghelyo, muna, nano yung mas maulaga. Kini sasabihan na, ing panyatang ning tao, anak ning tao, ing panyatang na ning ginutam ng Yesu Kristo, king bietam, bantenta mo, dadaratang yo, pota etaya pansin, uling mi pasoso, tamo ketang maski masanting yo, ing alben mo, maski maulagayo, itang gagawan mo. Sabi na, bantenying sarili yo, at ing masanting sangkap na ning pamagbante, yapin ing sasabihan ng manalangin kayong alang patugot. Naman po 24 hours manalangin ka. Siyempre manos ka rin pinggan, mandilo ka mo rin. Itang alang patugot at pamanalangin, yapin itang mulat ka at tuyeng Diyos. Daratang ing Diyos, paninayan me, king biemo ing Diyos. Mulat kang at tuyeng Diyos, at yula ring santo, makanyinying kamalayano ning Birhen Maria. Palagi ning pagdulapan, ing kaburyanan ning Diyos. Pagdulapan me, ing kaburyanan ning Diyos, nung atin kang relasyon king Diyos. Ing relasyon king Diyos, tutubuyo, daragulyo, lalalamyo, kapamilatanan ning panalangin. Ustong manalangin ka, makasadya ka king panyatang na ning Ginoo. Ustong manalangin ka, akilalami ing Ginoo. At ing paralanang tao o kapalyarian ning Ginoo. Iti po yung panalangin tamo kaniting misa, king saop na ning Malabirhen, ning Lourdes, king ituro na katamo palagi, at ang tabayanan, king kaya katamong pamanalangin, at pamagbante, king panyatang na ning kayang anak. Talagang tamo, at idawon tala rin kaya katamong panalangin. Kapatad, malalangin tamong taimtim, baning Diyos itugtug na ing kayang kanwanan, king Santa Iglesia, at king kekatang bansa. Nga tamong manalangin, Ginoo, panuwanan me ing kekang balayan. Ulitan tayo. Ginoo, panuwanan me ing kekang balayan. Para king metong iglesia ning Diyos, agad ne sanang adala king marayong maslagan, ing mensahe ng kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan me ing kekang balayan. Para ka ring pamuntok tamo kung kasalpantayanan, pepalablaban ng Espiritu ng Diyos, ipakit da sa katamo, no makanantangasan ng katarungan panlipunan, at intunay lugod Kristiyano, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan me ing kekang balayan. Para ka ring pamuntok tang pambansa, ila sana, kalupa rin pambansa tang bayani, makasadya lang idaon da yung karelang diye, para kong kalayan din karelang sasakupan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan me ing kekang balayan. Para kaya katangan makatipon keti, at alastas-ta sana, kinging katimawan, datang kapamilatana mo ning pamagmalasakit, din kaya katang pamuntok politikal, nunay munang dili, karing kaya katang sarili,
ipanalangin ta aking Ginoo. Ginu panwanan me ingke kang balayan. Para ka rin sablang miyang nabiye, ipainawanongan sa aking kapayapan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginu panwanan me ingke kang balayan. Oy pangatsubanwa, balikdan meng mit mong lugod at pakalulu, iningke kaming bansa ay naus mo king kasalpantayanan Kristiyana. Ipaglualo mo kami king sablang panganib, ban atalakan miya, ingke kang bansa king katuliran, lugod at kapayapan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, maning kay kayot ka na akong daon matanggap ya, arapaning Diyos ipang mayupayang tutuo. Tanggapan saning ginuy ting daon kaning gamat mo, king kapuri ang panikaligay ning lagyuna, king kasaplala tamot ning mabilog ng banal la kapulungan. Oy paming miglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan king metong makapagmulalang paralan, kabang daraon milake kareting ayin ning sakripisyo, mikabos kesana karing sablaming kasalanan.
Itiyadwan mi king kakamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo. At kekan Yat timurin, nayo ring puso yu. makayat na nala king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin oy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kabang parangalan miya ing nuana Birhen Maria. Mapalad yang dili ka ring sablang babay ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugtong mong anak, ing kayupayaning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria maging tunay ning induning ke kang anak, abeit na antimong sala ning metoyatu. Ulinita kang mering sablang koro ring anghel karin banwo, daralit mi ing ke kang ligaya, layon makyabe alang tuk ng babiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o ipa, ikaing palibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya keko, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, kinuwaning kalis, pasibayo yung pepasalamat kay ko, at binyening kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran la ring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Iniyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyobli ng me biye ning anak mo, darawon mi akeka iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko.
mapagkumbabaming pagamuamo, king ikamingan salang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy pay Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kamben ng Francisco kay kaming Papa, at ti Florentino kay kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganggo, ban kayabe ng Mariaing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngeni manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karinga manong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ipami acuban mo, isambang yaing labiyo mo, datangin kayarian mo, ni pawintuan ingnog mo, ketisuli antibanwa, ni pamintuan inglog mo, ingkakanan mi kingalalo, ibiyem mo ke kami kingaloni, amponi patawad mo ke kami, nami keka anting pamamatawad mi, karing ikasalak ke kami, pangaem mo ke ay sawal king tukso, nunay kabusking maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning ke kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian at ting kayo pa yan ng poning ligaya, mangga king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan, din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kayong iglesia, at pamayapan may ampon bilugan at pangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabi sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Pagkita mong ngening mikakametong tamo king kapayapan.
Niyo'y kordero ng Diyos, niyang milalako king kasalanan ng yato, mapalad na rin mahiyaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulina ning pinandi tera ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. Emo sana paing tulot kapilan maning mikawani ko keka. Amen. Siklod tapo. Oratio imperata laban king COVID-19. O mapamakalulom pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi kekeng kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakla kasakitan ke kami at may kakamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kekeng balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat me ke kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, nalilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo yung masabal miking metong at metong.
Ipanalangin mi ang tabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampatking pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan ming sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi at ang miyawa na, kumayap na lasan ng malalagwa. Ingatan mo at ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangagang kapaynawan det ang mayangon na biye. Pagkala mo kaya kami, grasya mo kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-abe para kingi kakayap ding sabla. At ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tariana kami king pamagbayulubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalang na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Sana pisawili ning aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes, King Kabetikan. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngening tinggap miya ing sakramentong iba't banwa, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati kesan ng magsaya, king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, atok yan milasana ring kayang bakas, at masolong miyagum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siglot kayo. Prayer to Our Lady of Lourdes, itamongan po. Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad kayo. Ingin manatili kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos na mayupayang tutuing ipating anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne, umeko king kapayakan. Salamat, King Diyos.